szpon, łeb i kły. Dół, ogon, bok i szpon, łeb i kły. Tupni, gryź, rycz, krusz, nie zły. Dół, ogon, bok i szpon, łeb i kły. Piosenka! Musimy odśpiewać naszą piosenkę, by wszystko ustawić. To kto co miał? Miałem dół. I ja. Ogon, bok i szpon, łeb i kły. Dół, ogon, bok i szpon, łeb i kły. No i jasne! Ustawiamy się według kolejności z piosenki. Dół, ogon, bok i szpon, łeb i kły. Dół, ogon, bok i szpon, łeb i kły. Tupni, gryź, rycz, grusz, nie zły. Dół, ogon, bok i szpon, łeb i kły. Oto Tomek, numer jeden to Tomek. Wow! Silniki w ruch. Hej, to Piotruś, super druh. A Kamcia pokazuje łuk. Energii mam dużo jak Małta. Silniki w ruch. Jak tam nie ja, tu wszystko gra. Nie zapomnij o mnie, a Wizel mówi pa. Hej! Złote rączki, Karolcia i Sandra. I nikt tak jak my o was nie zadba. Drogą w dół i w górę. Wow! Silniki w ruch. Lokomotywy. Jadę hen, jadę szybko, śpieszę się. O nie, kaczki na torach. Mój ładunek. Fiu, mam ładny stosik. Pociąg nadjeżdża. Przepraszam, ale muszę zawieźć mój ładunek do celu. Zejdźcie z torów, kaczki. Spieszę mi się. Kaczki, zejdźcie już. Nie? Jak tam chcecie? Więc strąbię was, żebyście zeszły. Tu, tu! Dzień dobry, Niu. Och, teraz muszę czekać na czerwonym. Jak zmienię się na zielone, muszę jechać, więc zejdźcie. Co jest? Mam łaskowki. Czerwone? Świetnie. Niu, mamy zielone! Przestań się bawić z tymi kaczkami i jedź! Bardzo śmieszne. Wypuść mnie stąd! Ups, jejku, muszę jechać. Hej, muszę dojechać na stację. A ja mam genialny plan. Co, ten genialny plan? Słodka jesteś, ale uskoczesz. To jest myśl. Możemy zaśpiewać im kołysankę, żeby znowu zasnęły. Można spróbować. Luli, luli, lulu, śpiące oczka zmruż. Tomek. Obiecał. Luli, luli, lulu, zwolnij i odpocznij już. To działa, Tomku. Luli, luli, lulu, noc utuli cię do snu. Yeah.
wszyscy śpią tam i tu. Śpiewaj dalej, Tomku. Rano słonko obudzi nas. Wstanie dzień, zabawy czas. Nocą zaś pamiętaj, by odpocząć i mieć piękne sny. Luli, luli, lulu, tak pięknie księżyc lśni. Luli, luli, lulu, kiedy pociąg w drodze śpi, śpi. Naprzód lokomotywy! Dzięki za pomoc w załadunku, Karolciu. Ależ nie ma za co, Karolku. To zawsze fajna zabawa. Patrz teraz, Sandro. Ach, piękny ruch, Karolciu. Może pewnego dnia będziesz tak silna jak Karolek? Tak silna jak ja? Raczej wątpię. Słucham? To co powiesz na to? Karolciu, jak ty to udźwignęłaś? To całkiem spory ładunek, Karolku. Przebijesz to? No jasne, że tak. Tylko popatrz. To będzie poważne wyzwanie. Wow! Karolciu, jak chcesz przebić taki wyczyn? To nic trudnego. Co powiecie na to? Przepraszam. Co tu się dzieje? A co powiesz na to? Ach, tak? Karolciu, podnieś cysternę. Wow! Postaw mnie na ziemię! Już się robi, Sandro. Już dobrze. Wiecie co? To mi się wcale nie podoba. O nie, byczku! O, przepraszam. Naprawdę to było absolutnie konieczne? Nie, ani trochę. Ale było wspaniałe. Ech, dosyć już tych zabaw. Wracajmy do pracy. Nie musimy wcale rywalizować. O nie! Jak tu się wyplątać? Ja pomogę! Ups! Namieszałam! No to można powiedzieć, że mamy remis.